pilootprojekti Turvaline mulliste raames paigaldatakse must kast kahele kohalikule alkohoolikule tasuta. Lennukitele paigaldatud pardasalvestid ehk niinimetatud mustad kastid aitavad õnnetusse sattunud lennukeid üles leida ja toimunud katastroofi põhjuseid välja selgitada. Kuna mulliste kohal tiirutavad vaid varesed, tuvid ja kevaditiga paar kurge, siis on lennuohutuse teema siinsele rahvale tundmatu mure. Mulliste probleem on märksa maisem, kahejalgsem ja odava viina lõhnalisem. Insener Leemet Teebet esitleb täna alkoholi Kaivar Lõpustee, kavalikusele tuntud ka kui Pilku Aiku, kõhtu monteeritavad musta kasti tema lähedastele. Lõpusted osalevad pilootprojektis, milles katsetatakse musta kasti toimimist inimese peal. Meie pere on pidanud 10 aastat muretsema, et kuhu Aiku teinekord jäänud on või kuhu ta kadunud on. Ja nüüd me saame tal silma peal hoida. Mul on nii palju tööd ka, et mina ei jaksa teda kuhu otsida. Operatsiooni käigus paigaldatakse must kast alkoholiku kõhu õõnsusesse. Muide, selle seadme paigaldamine on täiesti valutu. Napsi lembene inimene võib oma tavalise tegevuse juurde pöörduda juba 6 tundi pärast operatsiooni. Pärast 2 nädalat projektis osalemist on lõpusted seadmega väga rahul. Nii minule anti selline kena tahvel, kus on siis võimalik Aikut jälgida. Siin on kogu tema teekond peal. Siin ümbruses ta väidab väga palju aega. Siin on näha ka need ööbimiskohad, kus on magatud ja siin tundub olevat üks hästi populaarne ööbimiskohad. Pärast pilootprojekti rakendamist plaanitakse seadet hakata kasutama ka kunstnike ning poliitikute peal. Tagasi stuudiosse, siin mulliste, Peeter Pühkal.